Hola a todos, bienvenidos al canal, soy Hiro Hajime y en esta oportunidad vamos a hacer un unboxing sobre unos paquetes y artículos. Bueno, uno de los paquetes me lo compré el día de hoy y los otros me llegaron, así que vamos a proceder a abrirlo. Bueno, esta compra yo la hice en la tienda específica Pro Players. Voy a abrir un espacio publicitario pequeño. Pro Players es una empresa de un viejo amigo que yo tenía cuando yo era más chico, y gracias a Dios a él le ha ido excelente. Él se dedica a crear mandos modificados tipo SCUF. Hay mucha gente que conoce qué son los SCUF. Los que no conocen qué son los SCUF, voy a dejar aquí una fotito al lado para que se como orienten o se guíen para saber qué es un SCUF. Los SCUF son mandos competitivos en la cual se utilizan mucho en los juegos shooter, sobre todo en los Call of Duty, porque es más dinámico y es más versátil al momento de jugar. No tenéis que perder tiempo en quitar tu dedo para presionar algún botón X y todo lo demás. Así que voy a dejar todas las redes sociales de Pro Players aquí abajo en la descripción para que vayan a consultarle, porque tiene muy buenos productos y muy buenos accesorios, tanto como periféricos y mandos SCUF. Así que sin más preámbulos vamos a abrir el paquete, bueno, que compré en Pro Players. He dicho Pro Players 1000 veces. Y son esto. Me acabo de comprar unos hermosos audífonos HyperX con Stinger Core. OpenEnglish.com. No tengo idea sus especificaciones, de todas formas igual las voy a colocar aquí al ladito para que se orienten y qué contienen. Creo que son los audífonos número 1 en América, como vendidos, o que están como en el top de los audífonos vendidos en América. HyperX es una marca muy conocida en el mundo gaming y todos podemos saber quiénes son HyperX, ¿cierto? Ya. Así que sin más preámbulos vamos a proceder a abrirlos. Tengo mucha ilusión porque están muy bonitos y son al parecer muy buenos. Así que vamos a proceder a abrirlos. Quitamos el segurito. No me quiero pitear la caja y no sé cómo abrirlo bien. Ahí está. Dejamos el amigo cuchillo porque solo para eso sirve, para cortar y para ayudarnos a abrir nuestros productos. Así que vamos a abrirlo. Oh, qué rico, weón. De verdad, estoy entusiasmado por abrir esta weá porque son de buena marca. Esta weá jamás en mi vida he tenido. Bueno, he tenido otros audífonos cuando jugaba Play, cuando era más chico, pero estos son para aquí, no sé qué hay acá adentro, solo sé que hay audífonos. Así que vamos a sacarlo. Yo decía, no te creo, viene con una base, weón, pero no, por igual, están idos. Están, están pero muy buenos, weón, están muy lindos. Están de 10. Vamos a proceder a sacarlos. Con cuidado, no me los quiero pitear, porque soy bastante weón y rompo todo. ¡Oh! Y tiene 3 compartimientos, weón. La weá se abre aquí. Aquí se cierra acá. Voy a ponérmelo para ver qué tan gamer me veo. Y bueno, miren, aquí están, vamos a probarlo. En este momento voy a ver qué tan gamer me veo con ellos, porque evidentemente esto te da Gamer Points. Voy a colocar esta nueva tendencia, Gamer Points. Por cada cosa gamer que uno tenga en su casa, suma 10 Gamer Points. Me veo oído, ¿no? Me veo ultra gamer. Ya, vamos a probarlo ahora. Vamos a probar su sonido. Así que vamos a probarlos porque deben sonar la raja, weón. No suenan tan fuerte. Yo pensé que iban a sonar ido. Ah, ok. Tienen aquí la weá para subirle el volumen. ¿Dónde está? ¿Dónde está? La weá. ¿Dónde están? Aquí está. Ya, lo pillé.
Ahora sí, pues, weón, no escucho absolutamente nada de lo que estoy diciendo, weón. Bueno, escucho un poco, escucho como el puro vibrato de mi voz, pero se escuchan Nash. Están buenísimos, weón, suenan muy bien. Me cuentan con unos audífonos aquí para hacer un full piloto, pero no los voy a ocupar porque ya van a ver. Están muy buenos, yo los recomiendo al 100%. Y suenan bacán, las almohadillas son súper cómodas. El micrófono no lo he probado, en algún momento lo voy a probar y voy a decirles qué tal suenan. Pero recomendados, me gustaron mucho. Voy a hacer, bueno, ya habré dejado las especificaciones, la pantalla. Y voy a pasar a este mismo, bueno, voy a hacer un corte para mostrarles el próximo producto, pero en el mismo plano, evidentemente. Así que nos vemos en un segundo. Y bueno, como pudimos ver en el corte pasado, vamos a abrir ahora el segundo producto que me llegó y me acaba de llegar, así que lo tenemos aquí. Lo he abierto para asegurarme de que era el producto, porque era una caja muy grande para algo tan pequeño. Así que, bueno, pueden ver de que lo compré en la empresa Deloitte Chile y vamos, bueno, fue un poquito más rápido la apertura de esta caja porque ya comenté, quería asegurarme de que era el producto y vamos a sacarlo a media caja, bueno, ojalá que el costado. ¿Y qué tenemos aquí? Sí, como pueden ver, otro producto de Philips. No es patrocinado por Philips, pero me han salido muy buenos los productos Philips, así que yo me imagino que debe ser igual de bueno. Y SLED es un mousepad enorme que me imagino que debe abarcar tanto superficie de teclado y queda espacio para el mouse. Y si te ofrecen droga, simplemente di no. Así que vamos a sacar nuestro mousepad, que es un individual, para abrir nuestro nuevo mousepad, que es un mousepad Philips. No encuentro el cuchillo. Acá está el cuchillo. Así que vamos a proceder a abrirlo para ver cómo es el producto. Ya como podemos ver ahí a primera vista, creo que eso, aquí el costado, eso es lo que son sus LED. Vamos a sacarlo. No contiene nada más la caja, vamos a guardarla porque me encanta guardar cajas. Hay un costadito, después en algún momento voy a mostrar las cajas de los productos que me van llegando de a poco. Y primera impresión, solo huele fenomenal porque está nuevo, evidentemente. Así que viene con su cablecito. Yo no sé cómo funciona esto. Evidentemente enchufándolo al USB del PC funciona y prenden su LED. Y evidentemente voy a dejar todas las especificaciones del mousepad, del producto en general, aquí al ladito. Y voy a dejar todos los links de los dos productos que vimos en este video acá abajo en la descripción. Así que voy a hacer un corte aquí para que se vea todo ya puesto encima, esta cuestión del teclado, el mouse y prendido. Así que nos vemos en menos de un segundo. Bueno, aquí ya lo tengo instalado. Para ustedes fue muy poco y para mí, te lo juro que estuve huellando caleta rato para poder instalarlo. Bueno, no tanto rato, me demoré 5 minutos en instalarlo porque me equivoqué de posición, en mover las cosas. Y aquí lo tienen, es un mousepad enorme que abarca SXL, creo, a todo esto. No recuerdo el tamaño, pero creo que SXL. Abarca harto, serán unos 50 centímetros de largo y unos 30 de alto o de ancho. No, de ancho son como 60 centímetros y de alto son como 30 centímetros. Y tiene hartas configuraciones de colores. Aquí podemos ver el color verde, me imagino que se debe apreciar aquí en la cámara, es de color verde. Aquí tenemos el color azul, tenemos el color rosa, voy a ponerlo aquí, color rosa, color celeste o cian, amarillo, sí, es amarillo, un color blanco, un color neutro, un color como rojo. Ah, no, este va cambiando. Ok, sí, va cambiando de color. Estaba en rojo, en verde, ahora está en azul. Va a pasar al amarillo, me imagino. No, al rosado. Tiene este que es como
todos los colores van pasando alrededor de la membrana de colores que tiene. Y este también va cambiando de color, tiene altas configuraciones de colores. Y aquí volvemos al color tradicional, que es el primer color, que es el rojo. Y está bueno, está cómodo, está blandito. Es de gel, creo. Y está muy bueno. Así que voy a dejar todas las características de los productos que nos mostramos en este video a un costado de la pantalla mientras reseñamos el producto y lo mostramos. Vamos a colocar todos los enlaces de las páginas, bueno, de la página en específico en donde compramos todos los productos que vimos en este video, abajo en la descripción, para que vayan a echarle un ojo. Así que eso, vamos a pasar a otro plano porque vamos a mostrar a otro producto más que me llegó y vamos a reseñarlo. Así que nos vemos en un... Aquí el giro del futuro. Voy a hablo como paréntesis para explicarles del por qué no están viendo el producto siguiente. Y es porque no me sirvió y tuve que devolverlo. Voy a dejarles la incógnita de qué era, para no desvelar el siguiente producto que van a ver en el próximo video de un próximo unboxing. Así que este sería como el cierre del video. Vieron los audífonos HyperX, que están buenísimos. Ya llevo un tiempo usándolo y créanme que valen totalmente la pena. Son muy pero muy buenos, tienen un muy buen sonido. Obviamente es un micrófono, que el micrófono parece sí suena bien, tiene el regulable del volumen aquí atrás y son cómodos, son muy cómodos, tienen la almohadilla súper bien, están excelentes y están muy baratos. Voy a dejarle aquí abajo igual de todas formas el link que los redirecciona a la página ProPlayers, que es la tienda donde la compré. Y aprovechen que están con descuento, así que aprovechenlo, están muy buenos. También voy a dejar todas las redes sociales de ProPaddles acá abajo, como había dicho al principio del video. Voy a dejar todas las redes sociales de ellos para que vayan a seguir. Así que eso, chicos, espero que les haya gustado mucho, como a mí también me gusta mucho hacer estos videos porque son bastante divertidos. Es como súper entretenido abrir cosas nuevas, el saber qué hay adentro, el saber si realmente te llegó lo que pediste o no. Es divertido porque uno lo inmortaliza y eso es bastante divertido. Así que espero que les haya gustado un montón. No olviden interactuar con esta hermosa y divertida plataforma llamada YouTube. Voy a dejar todos los links de mis redes sociales también aquí abajo en la descripción para que vayan a seguirme y estén al tanto de lo que se viene y podamos conversar, podamos interactuar más fácil, porque de momento no estoy haciendo stream en Twitch y voy a empezar a hacer los streams en Twitch ya en febrero, si es que no como la mitad de febrero en adelante. Así que falta muy poquito, o quizás sea antes y sea de sorpresa y les termine avisando un video corto en YouTube. Así que eso, no olviden dejar su me gusta, suscribirse, comentar algo para apoyar el canal y si que me dan alguna opción, alguna opinión, algún consejo, alguna idea para hacer algún próximo video. Y eso, espero que les haya gustado, lo reitero nuevamente 1000 veces y hasta la próxima y adiós. Lo puse al revés.